ya cɛ gɔaa car mi cik cɛ go̱o̱r ŋu thupä. La ɛn tëëkɛ mi cä gɔ̱r kɛ kui̱ program kä mɛn ca ka̱m raar in cua la Nyuak Boys Pew Reserve. Tha̱a̱kɛ ŋa̱t i̱ tëëkɛ mi kɛn cop lɔcdä. Ko ɛn mun in ca ka̱n ni Anyuak Boys Pew Reserve. Jɛ riw muɔ̱ɔ̱n Gambɛl kɛɛliw. Ko mun Gambɛl kɛɛliw, 2,978,200 hectare. Di̱t ɛ kɛɛliw. Mi dan di̱t ɛ, but I don't know, tämɛ figure in te thi̱n ɛ jɛn nɔmɔ lat ɛmɔ. Ɛ jɛn figure in te thi̱n ɛ tämɛ. Kä Anyuak Boys Pew min cɛ ka̱n, lɛn in cɛ ka̱n, ɛ 1,838,624, which mean more than half. Kä nɔmɔ, ɛ wa ti mun Anyuak dɔ̱diɛn thi̱n, la mun in te rɛk thi̱n kɛn mun kɔ̱kiɛn i̱ ja̱ thi̱n nɔmɔ i̱ tham muɔ̱ndɛ. Majaŋ Boys Pew cɛ surface mi 224,925 hectare cɛ occupy. La kɛn Boys Pew dar wä tɔ̱ mi ci kɛ mat kɛɛl kɛn diaal no̱ŋ kɛn 2,063,549 hectare, which mean kä total kɛ regional surface kɛɛliw, land duŋ Gambɛl kɛɛliw, do̱ni almost 900,000 hectare. Kä ruaadɛ. Kan mun Nuer zone kan ni woc, kan mun Majaŋ ni te ji̱ Anyuak kan ni woc, kan mun Kom ni mi te ji̱ Anyuak ni kan ni woc. Kɛn ji̱ Majaŋ zone bä, ciɛ jɛ mundiɛn kɛɛliw, tha̱a̱ŋ muɔ̱ndiɛn kɛn i̱ ja̱thi̱n. Kä ca gɔ̱r guamɛ kä introduction kä Anyuak Boys Pew Reserve, i̱ tekɛ kä border kä South Sudan, la South Sudan kɛɛliw. Kɛn specified la ɛ line wä kä Juri kä Gɔk kɛ Dima. Kä Anyuak zone thilɛ border kɛ duɔ̱p Larɛ kɛnɛ South Sudan, la Nuer zone, kɛ Ji̱kɔw kɛnɛ South Sudan, kɛ Wanthɔa South Sudan, kɛ Akobo nɔnɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn lot ji̱ Anyuak zone ɔ mun, mɛn mun Nuer zone kɛɛliw ɛ mun Anyuak kɔn ciöt Boys Pew ya cɔl kɛ ciöt do̱r. Nɔmɔ go̱rɔ da very clear. Ci yɛn ji̱ Nuer zone go̱rɔ jɛn ɛmɛ di yɛn address. Yɛn ɛ tekɛ leadership wä ni kɛ parliament. Okay, nyuth Anyuak ni jɛ wä nɛ mi la kɛn a lat Nuɛri kɛ refugee thilɛ kɛ lɛn. Kä do̱r in tian trade in ci kɛ Kuom ni kɛn Majaŋ ni ci tɛn tekɛ ciri Majaŋ. Ɛn te kɔ̱kiɛn kɔn mundiɛn ja̱a̱ni, rupdiɛn ja̱a̱ni. Mu kɔn kɛ story ŋäc kɔn ɛn ŋak la cieŋni. Ram kɛl cieŋ ni waŋ yiër kui̱c jɔw wec in dɔ̱diɛn. Ram kɛl cieŋ ni ji̱ ruɔ̱p, ram kɛl jɛl piny kɔk. Te tɔ̱ kɛn diaal tekɛ thi̱n. La ɣöö ɛn te mi tekɛ ŋa̱di, am, ŋa̱di. Am pur, min din nɔ. Geological finding. Dee jek tämɛ ɣöö ŋa. Ŋa ti guamɛ, ŋa ti guamɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal, kɛ kɛn an wä thi̱n, wa yɛ ŋu mun kɛɛliw kan jɛ mɔnɛ, ba wä gɔr kɛ ciöt duɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Okay, mi, according to information ti thi̱n, ɛn Anyuak Boys Pew, cɛ mun Gambela National Park. Ɛ wa cɛ mat rɛydɛ. Kä tha̱a̱ŋ nɛ ku kɛn ɛ claim nɛnɛ kɛn kɛn ɛ mat rɛydɛ. Kä mun in dan in te Gambela National Park thi̱n, te däär ka Manyuak zone kɛnɛ Nuer zone. Ko ti Makuei kɛ mun thi̱n, ti Wanthɔa kɛ mun thi̱n, ti Akobo kɛ mun thi̱n, ti Ji̱kɔw mun thi̱n, ti Lara kɛ mun thi̱n. Kɛn gua̱th diaal ɛ tɔ̱ wun a rom Ŋuami bä ti Abobo kɛ mun thi̱n, ti Gɔk kɛ mun thi̱n, ti Jor kɛ mun thi̱n. Mani taŋ. Therefore center. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ber ŋa̱t i̱ do̱r kɛl ɛ wä lath piny dɛ nɔmɔ kɛ jɛ. Okay, mi ɛ pak yɔk ka̱n lath piny dɛ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛn Gambela National Park. Tëëkɛ 500,000 hectare. Ala muc kɔ mat i̱ yɔn Gambela National Park plus Anyuak Biosphere plus Majang Biosphere. Almost. Wäkɛ näk kä 2,563,549. Therefore, kä total land in ci kul duɔth piny kä ruaadɛ. Ci duɔth ni almost 400,000 hectare land. 400,000 hectare land ci duɔth ɔ, ɛ jɛn ti tha̱a̱ŋ muɔ̱n bärɛ kɛn ŋot tekɛ mun ɛ jɛn ti thi̱n ɔ. Jɛn ta̱a̱ muɔ̱n Wi̱jaŋ kɛn ŋot tekɛ mun thi̱n ɔ, kä jɛn ta̱a̱ ti Nuɛr zone mun dɔ̱ŋ ŋot te thi̱n ɔ, jɛn te rɛydɛ mɔ. Kä jɛn ti mun Kumɛ ni rɛydɛ mɔ, mɛni mun Cayni. Nɔmɔ mi ci mi dee ignore. Ɛ? Nɛ mɔ mi go̱o̱r nɔ bi ber sɛm ni bikɛ nyieny, like conflict, go̱o̱r nɔ bi conflict tuɔɔk ka Manyuak zone kɛnɛ Nuer zone. Ci mi dee kɛ nɔɔr ba ku nɛn kä media ci min ca gɔ̱r la nɛ ba päl. La wä nɛn, ci mi go̱o̱r ɔ da address. What does it mean? Ci tämɛ dee lar Nuer zone cɛ thil land. Ci Kum ni thil land, ci Opo ni thil land, ci Majaŋ ni te ji̱ bär cikɛ thil land. How? Therefore, nɔmɔ a go̱r kɔ ba address. Cäŋ ca register kä UNESCO, thil ji̱ UNESCO dee bɛ, ji̱ Gambɛl lat tɔn lat kɛ ni yɛ kɛ tëë. Ya please kua ja address mi ci kɛ nɔ. Huh? Ɛn, I mean, ta̱a̱ kä level kɔ diran give up, but guecä ni jɛ mua biɛt, bia bi pɛr kɛ min ca inyuŋ teny ni kun. Huh? Ala mɛn ni tekɛ New Land kɛ diaal dämɛ kɛ part of Anyuak biosphere. La dee joŋ kɛ run jiɛɛr, okay, ti la cik kɛ Gambɛl city, ci independent, a part of Anyuak zone. Kä cɛ, ci ŋuɔ̱t ɛ fɛ kɛ dunu. Region bɛ yi tekɛ city mi independent. Mi ti piny kɛ wardan. Yeah, kɛn ti tiɛn a lar wun kɛn leaders ni bär, kɛn guar bär, lɛt kɛn ko Gambɛl bɛ yi ka wecdiɛn kärɔ. Mi cikɛ power cik bi go̱r duɔ̱ɔ̱p bi kuak diaal bi wä teni bär mɛni lɛn la bi ownership kɛl i̱ bɛ wä ti do̱r kɛl. Kuala wa i̱ kɛ luak i̱ dɔŋ lo̱k ni bär. Kä kuala gaŋ la ti ta̱a̱ kä defensive i̱ täm. Huh? Therefore, mi ci jek, please share it. Di yɛn share, di yɛn jak wut cɔal i̱ Tut Puk kɛ jɛ la MP kä parliament guam mi ɔ. Kɛn MP ni Gambɛl te Gambɛl go̱r di kɛn address. Ɛn kuäär Nuäär zone ɛn pay kuäär cɔal i̱ Jack Joseph. Let them address. Kä thiec ŋa̱t di. Kä lat kɛ jɛ kɛ gɔaa ɣöö i̱ lɛn ŋa̱t di kɛ jani, lɛn Anyuak zone, where to where. Kɛ cɛ wä go̱r jɛ cɛ explain ɛ gɔaa. Lat ni wä kä Sudan, border Sudan kɛɛliw. Law, it's not clear. Kua bia te mal.